Meu bolea meu qalawasa, meu bolea meu qalawasa ga sila. E wase na ni veiqaravi oqo, bogi kei iko. E, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa sega ga ni da na veirogoci tiko ena retio. Eda sa veirai tale ga e matanavotu ena kaukauwa ni kena tarai keda vata na internet. Curuma tiko mai na katuba vaka Facebook, eda veirai tiko na drau ni veiyavu ni Viti FM. Ena yakavi edai na Bogi Kei Iko, sarava mada ena veitokoni vinaka nei Vodafone Play App. Ena yakavi vinaka edaidai, ni bera mada da vakavinavinaka mada vei Vodafone ni nanumi keda saka tiko ena vuku ni noda veirai saka tiko ena matanavotu ena bogi ni siga Vakaraubuka, na bogi ni veiyanuyanu. Wow! Qo na veitabili cake, tabili sobu. Au kana kau se bai kanaka tale. So qo e vaka ga e butu vatu katakata tiko na loma ni vale ena nona saga tiko me yaco ga ki tuba me rawa ni laki tomani tale na soso yaqona se na cava ga eratou nanuma, eratou sa plan taka oti mai loma ni basi, loma ni minibus, nodratou lori. Ia, sa da vakavinavinaka mada vei Vodafone, nanuma na Vodafone ko nanumi keda saka tiko na noda veirai tiko na matanavotu ena bogi edaidai. Qo ena vuku saka ni kevaka iko dau sara yaloyalo beka ina vale yaloyalo, e, se iko dau nanuma mo laki sarava tale ena dua tale na vanua, e dredre ni cash beka vei kemudou, nanuma na Vodafone app, Play app. E koto mai vakavolekata vei iko na yaloyalo cava ga iko via sarava. Ena yaloyalo iko sarava mai ena vale yaloyalo, iko sa rawa tale ga ni o sarava. Ia na ka ga mo cakava qo, o iko mo na store-taka ena nomu talevoni na Vodafone Play app, ka mo na qai tiko mai kea na veivica na taro iko mo na sauma. Vakatale kina, e tiko tale ga na ivakacavacava iko mo na sauma me rawa ni o iko sarasara tiko kina ena Vodafone Play app. Ia, sa vakavinavinaka mada ga vei kemuni na sarasara tiko edai, nanuma na noda sarasara tiko edai, au sa vakamacalataka tiko na ka o ni cakava kevaka dou iko raica beka na nomudou vanua dou dredre ni catch kina na walesi, se na cava beka, Sky Pacific beka, na Vodafone Play app, e kauta mai vakavolekata vei iko na iyaloyalo kece ga iko sarava. Qo vaka na, e rua tiko na mataqali iyaloyalo dou tara, dou vakavinakata, e. So dou vinakata ko Hollywood, e so vinakata ko Bollywood. Io, nanuma o Vodafone Play app, iko stotaka nomu talevoni na iyaloyalo cava ga iko se bera ni sarava. Iko, io, tere kana iko qo mo sarasara free. E tiko na kena ivakacavacava mo na sauma, mo na rawa ni qo sarasara kina. Egi Seniuci, bula vinaka. Tubuna Kalucava, bula vinaka taciqu, bula vinaka meme tamani, isa. Kalougata tiko na, ka nuinui vinaka tu yani vei rau na veitamani ena yakavi edai. Koleta Senimoli, bula vinaka yani mai qo i Mid Canterbury, sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi edai. Bila Senia, bula vinaka. Isa, Eli Love, bula vinaka Eli Love, bula vinaka Katie Tirau, Baby Shark, colo vinariki. Sa loloma tu Riki Atibot na bogi ni veiyanuyanu, loloma levu ena yanuyanu ni Vonu. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani. Teta SV Biu, bula re, Vani Nasiaga, Nasigaya. Colo vinariki. Isa, Tamai Lewa, bula vinaka, bula vinaka. Maria Nayava, colo vinaka Baby Shark, o Save, o Ravatu, Save Ravatu, Tomasi Waqa, kei Jemesa Tuisiga. Tinai Bill, colo vinaka, veinanumi tiko yani qo e Vusia na Usori, vei noqu na, o noqu na, o Kone vata kei Mudu, veinanumi tiko yani qo Billy kei Nena vata kei Bici e Vadravadra Ba. Sa dina, vinadu, Vuli Soko Gone Toko, Tui Tubou, bula vinaka tau, Sele Gauna Vou, bula vinaka Sele Bale, Cakosese, Lo Rasaku, bula qo i Drekiniwai, Navatu, erea ga na sere qori me qai votei kece vei ira na Drex vakabibi ga i tou na vakarorogo toka yani qo i vale i Boso Emily, Steri Tuta, e Losalini. Isireli Lesu mai Amerika, ni bula vinaka, au kerea na sere qori me qai votei ga vei iratou na lewe ni ba na Wouwou. E Salia na Yau, ka vakabibi ga vei rau na qo veitinani e Lomaiviti naba 7. Tagiawaki Maloloilau, bula maku, loloma yani e Lakeba. Sa dina. Epeli Lewaqai, bula tau, Nia Soro Vakarua, bula vinaka keresere. Sa dina cava, sa vakarau qo na tanisi. Sa vakanuinui vinaka tu yani Taukei Varani, bula sia. Vasiti Vosawale, bula vinaka qo ga e Navatu, Ba, sa dina. Me qai votei ga ena sere vei Tamai Kesa, Tinai Kesa Burotu Junior e Navatu, Natuvu House. Natuvu House, ena yakavi edai. Ilavi Cagilise, kia drau bula, qo ga e Naivakacau. Sa dina, bula vinaka tikina. Mia Rain, bula vinaka noqu naita. Sa rogorogo vinaka, rakorako na domomuni. Nomu tale dede sa vakabula tiko mai kena. Isa. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani Albert Kotavata. Kei kemudou kece sara na sosia qo na tiko mai na yasa sa vakarau na domo drua, sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka edaidai. Oni Ceva Aseli, loloma yani e Oniata. Sa dina, Lavenia Qila, bula vinaka, nanumi ga mai na ilakolako lesu i Taveuni. Waqa na Lady Daya, vakabibi ga vei. Isa. Sa loloma sara tu yani ena yanuyanu bulabula Taveuni. Balewai Tevita, bula vinaka, bula vinaka. Tamai Mikaele, bula vinaka, Baby Shark, qo ga i Namosi, i Namuamua. Sa dina, italanoa ni marama dina. Ei, bogi ni Vakaraubuka, e? Vei ira na marama qo, e. Lipstick, vavaci tege. Kei na turaga qai vata tu na jaketi. Ena Bogi Kei Iko, ena noda soko wavoki tiko na waqa vinaka na MV Bogi Kei Iko. Sarava mada kei Vodafone Play app, e. Sema mai, sema mai na kena levu, na kena vinaka. Sa lauta na sere ena bogi kei iko ena Viti FM. E kamica qai kaci. Na noda vodo waqa wavoki tiko ena MV Bogi kei iko ena sala ni kakaburaki na Viti FM e 92.2 na FM. Bogi kei iko, sarava mada kei Vodafone Play app. Sa sega ni da veirogoci tiko na retio, eda sa veirai sara tu ga e matanavotu. Peni Uciwai, vakarorogo tu yani qo i Port Vila i Vanuatu. Kena vakaleleci tu ga na pasidia ena veiyanuyanu e Vanuatu. Sa dina, ena loma ni waqa ga qo na MV Island Princess. Na kalougata tiko, sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani John Kumar, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Koma i Suva, Drodrolagi. Isa, bula vinaka Koma i Suva, Drodrolagi. Bula re mai Jau, au qai kerea ga na sere qori me qai nanumi kece kina itokani ni Guard Force Security kece Viti, na kasi 9 Miles Farm Road ga qo. Sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Lewa Senikau Turva, Colovinariki qo ga i Namotomoto. Sa dina. Jalesi Nakarawa, qo ga i Namosau Prison, Major Bill, o Chan, veivotai tu ga yani qo, o Nax Andra Bogi tu ga qo, sa dina. Bula, bula vinaka Sirino Vakatawa Taraki, bula re. Isa, votai mada vei keitou e dua na sere, sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Bula vinaka Macho, bula vinaka Waiza, bula vinaka Alovete Kotovata. Mai Nadi, bula vinaka tale ga, tinaqu Sova, ena yakavi vinaka edai, nei Sova. Ena yakavi vinaka edai, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, sala ni kakaburaki na Viti FM. Ei, Tinaini Valu, bula Baby Shark, bula naita, kerea na sere qori vei Toberua Island Resort. Waisiliva, sa dina. Ei, vaka me ratou rai tiko mai Waisiliva, ratou raica rawa tiko noqu soti. E volai tale tiko ga kina na Waisiliva. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara na gone tikina o Bau, vinaka vakalevu na soti totoka. O sa mai dara sara tu ena bogi ni Vakaraubuka edaidai. Volai sara tu ga kina tabana e sa na matau qo na Waisiliva. Tamai Lewa, kerea ga na sere qori me qai votai ga vei iratou na soso yaqona tiko ena Top House, kerea ga na sere na Uto Solo. Sa dina. Vere Rakavosa, ara sa ra yadra, qo ga e Stereo Seri kei Sanita. Isa, sa yadra vinaka na Auraga Marama Mataqali. Mai na yasana vakaUraga ra, vinaka vakalevu kena taleitaki tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. E Mori Vesikalou. Me votai mada vei iratou na saumi yaqona tiko e Lautoka, o Vatia, o Bale kei Josefa kei Joni, vakabibi ga vei iratou na gone kei iratou na yalewa. Isa, Tevita Balewai Qio, sere tarava me qai votai ga vei Bale, marama ni koro mai na yatu Lomaiviti. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tale mada vei Vodafone Play app, ni nanumi keda saka tiko ena bogi vinaka edai, talona ni Sobo Tamaya. Sobo Tamaya. Vei kemuni kece sara wekaqu mai na yasayasa vakara ni noda vanua. Tekivu e Sigatoka me yaco tale mai ki Rakiraki. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sala ni kakaburaki na Viti FM. Sa bora na mo qai ga na voliku kei Amerika. Au qai lesu mai, au qai tiko ga mai kea. Sega ni kila sa tawa tale tiko na matamu. Bogi kei iko, sarava mada kei Play, Vodafone Play app. Bisaka na monitor veiqaravi ni sa bula. Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, ni sema tiko mai na yawa ni veiqaravi qo ena MV Bogi Kei Iko, na noda soko wavoki tiko na waqa vinaka na MV Bogi Kei Iko. Da vakavinavinaka mada vei Vodafone Play App, ni nanumi keda saka tiko ena bogi vinaka edai, na sarava mada ena Bogi Kei Iko na Viti FM. Nanuma tiko meu vakadewataka tale yani, kevaka e dau dredre beka na nomuni dau sara yaloyalo. O ni dau vagauna sara beka o ni dau gole mai, mo ni gole ki na vale yaloyalo, nanuma na Vodafone Play App, iko sota ga nomu talevoni, iko sa rawa sara ga ni o sarasara sara ga mai vale ena kena gauna totolo sara ga, e? Iko sota ga, iko raica na kena vakamacala eratou na solia vata mai, ka vaka tale ga kina na kena vinakati tale na kena ivakacavacava, dua na ilavo iko na sauma, sauma na kena ivakacavacava, rawa ni ko sa na qai sarasara ena Vodafone Play App. Totoka na veiqaravi eratou qarava na Vodafone me baleta na kena vakavolekataki mai vei keda na veiyaloyalo yavala, yaloyalo ya vaciriloloma, yaloyalo kilai cava ga ko iko dau kila. E vakavolekata sara mai vei iko o Vodafone Play App. Vaka tale kina na qito, so na gauna na qito dau laki qito na matatimi ni noda vanua e vanua tani, dau laki dredre sara na noda dau toboka ena vuku ni leqa ni mona livaliva. Na Vodafone Play App e rawa sara ga ni vakarawarawataka vei iko. Sere qori me qai nanumi kina ko iratou ena Rere na Vosai Lot 13. Kei iratou e Kalabu, e Wakanisila Lot 19, Peni Uciwai, Lusiana Raica. Kena ga na sere qori, tarava qori me qai votai ga vei keitou na ivotai mai vakayawa sara. Yani Kabara. Sa dina. Qaravi tiko ga qo nodra salusalu night na mataveitokani e loma ni koro ko Tokalau. Tai Nau. Cola vina, qo ga e Bukuya, ena ilakolako ni vakasuka qele. Tinai Ju, Tubuna Latitoga, bula sa loloma levu sara tu yani. Lelsi Tinai Toma, sere tarava qori me qai votai ga vei keitou na Vutu Siga. Na Vutu e Sigatoka, na Ranacika family. Toga Liwaki Malolo i Lau. Kerea ga mo na qai votai ga na sere qori vei keitou na soso yaqona tiko yani qo i Kolomatua, Lakeba, Lau, o Jolame Naba, o Wane, o Sau, o Benira, Ben, kei ira na boys e Beqa. O AR Junior, isa, sega ga qo, kei Ju, kei Pa Jo, Pa, kei Jo. Sa dina. Beci Pisa, drau bula, Ben ga Ben, sema tiko yani qo e Bucalevu, Korolau, Cakaudrove, sa dina. Dou bula na wekaqu mai Korolau, mai Cakaudrove. Sere ga qori me qai votai tiko ga mai vei ira na Boy Mariko Brothers, bula vinaka Ben Nasau, Arna Yadra. Neni Valelawa, Valewale. Cola vina, sema sara tiko yani qo e Nasivikoso School Compound e Magodro mai Ba. Ko mai Suva, Drodrolagi mai Jau, vinaka vakalevu na veiqaravi, bau vakaciriloloma dina, au qai kerea me ra qai dua na sere na Drodrolagi family kece i Viti, vata kei ira na mai vanua tani, kalougata tiko na veiqaravi. Sa dina, sa bau yalo bale na droga, vola vata mada mai vei Lado, qai tiko i Suva. Sa dina, e Lado, sa loloma tiko yani vei iko Lado, qai tiko i Suva o Lado. Sa dina, sa levu dina na nona ilavo o Lado, qai tiko i Suva, biubiu mai Cakau Estate. Gole sara ki Suva o Lado. Met Matasau, ko na gone drau bula ie, Seru Tuidravutu, bula vinaka rua, isa, vinaka vakalevu, na mequ bilo vata na memu bilo, gunuva vata tiko iko. Jungle Noble, bula maleka tubuna, kalougata tiko na veiqaravi. Isa, Lusiana Raica, vinaka, Levaci, o Suka, o Biu, o Duri Balavu, o Sala, o Galu Ana, o Taufa kei Kaciva, Salanieta. Isa, sa vakadinadina vinaka tu yani. Mere Gauna, Mere Gauna Samoa, ga qo, talofa, me qai nanumi ga o ratou na caka barbecue tiko qo, homecoming, Zek, o Ju, o Leone, e Nadi. Ia sa vakadinadina vinaka tu yani vei kemuni, ena yakavi edaidai, rogoca ka kua ni guilecava, Vodafone Play App. Mo stotaka na nomu talevoni, ke ko calata mai na noda veiraici, ena matanavotu, ena sala ni kakaburaki na Viti FM, ena yakavi edaidai, nanuma, na 9 na kaloko na noda sere vou ena yakavi edaidai. Sala ni kakaburaki na Viti FM, 92.2 na FM, turaga kei na marama, sa i kena iwatiwati, ka sa i kena iqimaqima, ratou tukuna mai Yasayasa Vakara, sa i devudevu, se ratou tukuna o ratou mai na wekaqu mai Kadavu. Ai korakora ni kena iwase. Na wasewase ni noda na veirai tiko e matanavotu ena yakavi vinaka edaidai, ena sala ni kakaburaki na Viti FM, e. O Roko Ba, isa. Roko Ba, sa vakabula sara Roko Baleni, Francisco. Kena sere tarava qori me qai Perth, Western Australia, vei Harvey Beef Staff Company, vei Mosese Vakula, J Varo, oqo ga o Robaleni Francisco. Sa dina. Vakabula tale tiko ga vei tamai Ilimeleki. Tai na sere tarava qori vata ga vei iratou na cakacaka ni bogi, o Maika Vukilagi, o Ratu Jo, Alvereti, o Marika, o Joji, vei votai tiko ga ni qo, o Irimo Yalayala Tabua. Qo ga e Warren, New South Wales. Sa dina, Lawase Lewesanikau Turuva. Na sere e vakarautaki tiko qori me qai vata ga na matavuvale Turuva ena Motomoto ka vakabibi ena noqu koro ni vasu e Drobuta Tokatoka Tailevu. Ei, sa vinaka vakalevu. Kalara Turugasele, bula sia. Kerea na sere vaka qori me qai vata ga vei Mali, e Mali Yanuyanu. Sa dina. Vei Di Mela, o Levi, kei Jeke. Sa dina, sa loloma tiko keitou. Ladora Saqiri, kerea me qai vata ga vei keitou na sere qori, o Miss Bari, o Miss Mitchell, o Ragona, kei na turaga mai Nidia, Votua Catholic School, veinanumi tiko yani qo o Ladora Saqiri, qo ga e Votua mai Ba. Sa dina. Di Joe, na kena otioti, bula vinaka, sema sara tiko yani qo Eva Rainise. Na vuvale ni Fijian in France, Group 4, na Silasila family, Botia family, Daunivucu family, Ramoka family, Ramoka family, Ravoka family. Vata kei na Vunibaka family, Manasa Saulo, Filimoni Seru, Jone Bua. Isa, sa loloma sara tani vakabibi vei kemudou Eva Rainise. Di Joe, sa loloma tu na Botia family. Kei iratou na Vunibaka family, Ravoka family, Ramoka family, kei na Silasila, na Silisili family. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Tui Toga Tomasi Talofalofa. Kerea sere tarava qori me qai vata ga vei Save, o Pau, o Tui, kei Tui, kei Siri, o Vuniwai Tuilevuka, kei iratou kece sara qo e American Samoa. Lusiana Koroi, bula vinaka, qo ga e na loaloa. Sali Kaburaki na Viti FM. 92.2 na FM. Turaga kei na marama, sa na mai cava tiko na noda Sarava Mada kei Vodafone Play App. Ena bogi vinaka edai, oya na noda veirogoci domo tiko ga, e veisaravi tiko ena Sali Kaburaki na Viti FM, da veiraica kina e matanavotu. Sa vakanuinui. 9 na kaloko, kakua ni guilecava na noda sere vou, e veitokoni kina na Paradise Beverage ena yakavi vinaka edaidai. E dau rogorogoci voli ga. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka.